Bonsoir et bienvenue à tous dans le journal. Nou get dabor bann tit. Konze lekol preske fini, se enn nouvo lane skoler ki pe koumanse demin avek admision an grad 1 ek grad 7, rankont avek bann zelev kolezien ek osi bann paran, zot pe fer bann preparatif. Nouvo lepor pou bann bato krwazier inn pare, Cruise Passenger Terminal pou rant ofisielman an operasion lafin zanvie. 9000 kontravansion lor larout ant le 1er zanvie ziska minwi yer, plis ki 800 sofer inn fer exe vites. Pou 2023, deza ena enn mor dan aksidan larout. Le pwin dan nou zournal. Ek aletranze, kondision meteorolozik extrem dan plizier kontinan, vag de frwa dan Lind, inondasion dan Lostrali ek tanpet apre tanpet dan Kaliforni. Avek lasemenn ki pe koumanse demin, bann dizenn milie zelev pou repran sime lekol. Dabor demin lindi 9 zanvie pou fer admision, answit mardi pou ena lagrann rantre pou tou bann zelev ek osi bann profeser. Mo rapel ou ki apre 2 zan Covid, kalandriye edikatif ti sanze ek aster se enn lane skoler ki pe revinn normal. Pou bann zelev grad 1 dan primer, se enn nouvo letap ek osi enn nouvo lanvironnman. Sertin bien antouzias ek sertin pe osi gagn per. Alor ki bann pli gran klas, zot inpasian pou zwenn zot bann kamarad. Rankont zisteman avek bann zelev primer dan sa reportaz la. Varsha ek Videsh Rajkumar bien kontan ki zot trwa zanfan pe al lekol biento. Zot tipti tifi, Navisha, pe fer fas so premie rantre dan lekol primer dan Beauséjour Government School. Mo kontan pou ekrir, aprann e pou zwe. Mo kontan ki mo tifi pe rant dan so grad 1. Mo espere ki so rev vinn realite. E mo kone ki li pou for pou li kontan so lekol. Mo dan grad 4. Mo pou al zwenn mo bann kamarad. Mo pou al aprann. Mo gagn nouvo profeser. E ki ou pe kontan koumsa, kan ou pou gagn nouvo profeser? Kouma ou pe expect li pou ete? Sever. Ou pe anvi li sever? Non. Non. Boukou bien kontan pou zwenn zot bann kamarad lekol, me pou sertin, zot pe sanz klas ek profeser osi. Mo al lekol Padma Government School, la mo rant dan trwaziem. Mo sagrin Miss Madeleine ale, be aster la dan trwaziem, mo pou gagn nouvo Miss. Mo pou al zwenn mo bann kamarad, mo pou aprann bann nouvo zafer. Kelisha Bai Ragoo bien motive, li pe rant dan grad 6 mardi e li pe viz enn exelan rezilta PSAC pou li gagn enn bon kolez. Dan grad 5, tou ti korek. Mo'nn resi gagn bon rezilta, mo'nn aprann bien. E la, mo rant dan siziem, mo pou aprann pli dir, koumsa mo kapav gagn kolez Galton Reynolds, ki mo ti anvi al Galton Reynolds. Vini pran li lavans, kouma pa anbriye, tro boukou de personn deryer ler. Epi li pran zot kaye, zot bann liv, zot bann iniform, tousala. Deryer ler, tro boukou, school shop bien ranpli. Boukou zelev pe rant dan sik primer lindi 10 zanvie, se koumansman enn nouvo routinn kotidien pou bann zelev ek pou bann paran osi. Konze lekol inn preske fini, kouma ou finn trouve, zanfan lekol ek kolezien inn prepar ouswa pe deza prepar zot sak lekol. Nou finn al kot lafami Takouri dan Vacoas, de zimo, Yudish ek Yurshita, pe finaliz zot bann zafer lekol pou sa rantre skoler la. Reportaz. Se enn dimans dedie a bann preparatif pou zimo Yudish ek Yurshita. Demin, frer ek ser pou antam enn nouvo letap dan zot parkour skoler, zot pe rant dan grad 10. Mo frer, li ed mwa pou revizion, ed mwa pou ramas mo liv, kaye, tousa. Epi, defwa kan mo sorti lekol, li atann mwa. E anfin, so bis fini vinn boner, li atann mwa. Lor bis stop, nou retourn ansam lakaz. Yudish ek Yurshita, zot inseparab dan lavi. Yudish, lene, finn vinn omond 4 minit avan Yurshita. Zis fer mo ledikasion, aprann lir, fer mo bann devwar. Mo fer boukou zefor pou mwa pou resi ariv mo bann bi. Ti anvi vinn fer kote inzenier ouswa kontab. Okip bann zimo, li pa fasil, me Arti kapav kont lor bonn volonte so bann zanfan. Gramatin, bizin leve boner, prepar zot dipin, E zot ede touzour, anmemtan zot ed mwa enn tipe dan lakwizinn, vi ki mwa osi mo sorti boner pou al travay. Zot koopere, zot travay ansam, zot nivo preske mem nivo. Yudish ek Yurshita, zot pa frekant mem lekol, me zot ena enn pasion komin pou bann plant, enn pasion ki reser sak zour inpe plis zot lien fraternel. Azordi, bann milie paran ek zot zanfan inn sorti pou al aste bann zafer lekol dan magazin ek libreri, iniform, liv, kaye, plim, kreyon, bann la pe anvi koumans sa nouvo lane skoler la avek pozitivite. Direksion aster la Goodlands, kot ti ena enn gran mouvman azordi. À la veille de la grande rentrée scolaire, dans sa l'atelier de couture à Goodlands la, Dave, tailleur de profession depuis 35 ans, pa pe gagn repo. Malgre ena boukou bann magazin prêt-à-porter ki'nn sorti, ki zot pe travay, bann paran, zot prefer fer sur mesure. E an parti, nou fer bann tifi iniform osi. Travay repran. Nou dan metie, nou touletan nou fer plezir dimoun. Pou nou gagn klian, pou nou kapav gagn travay, nou bizin satisfer klian. Bann zenes lontan, kouma gagne, sort trwa kar, ninport kouma pe mete, pe ale. Me azordi, bann zenes kontan sik, bien abiye, mem semiz, mem pantalon, bien plake, bien slim. Devan sa magazin la, fil datant li bien long. Port de liniform li obligatwar dan lamazorite de bann lekol, bann paran finn sorti depi se matin pou fer bann lasa. Pou nou paran, li enn devwar pou bann zanfan, nou bizin aste nouvo liv, nouvo iniform, pou nou ankouraz zot dan zot letid e pou zot aprann bien. Yer mo ti vini, ti long lake petet, me zordi mo'nn vinn boner pou ankouraz zot pou zot letid, pran nouvo iniform. Dimoman zot grandi pli vit, nou, enn ti moman, bat lizie bann zanfan pran longer, zot grosi, me iniform la, li pa fer bien. Apre, inn ariv 3 mwa, pa'nn met iniform la, koumadir fini konpoze, me aster kan zot mete, pa fer bien lor zot. Pou enn zanfan, iniform li reprezant so lekol. Li pou met enn bon iniform, li pou ale, ninport kisannla pou get li dan semin, li pou dir, "A wi, enn zanfan sort tel kolez, so zanfan li bon, so bann rule, regulation li bon." Savedir mo bien satisfe, mo garson, li'nn aprann bien dan lekol, li'nn pase, li'nn gagn bon rezilta, be samem depi boner mo'nn vini pou pran iniform nef pou li, be malgre ki lake long, me mo pran pasians. Mo kontan ki mo mama pe aste iniform nef pou mwa. Lerla, kan mo pou al lekol, mo pou gagn bann nouvo kamarad. Mo remersie mo bann profeser. Gras a zot ki mo'nn reysi al dan kolez zordi. Mo bien kontan mo gagn Kolez Akademi, epi mo vinn la pou aste iniform sa la. Depi lematin mo la boner, mwa ek mo frer nou vinn atann. Avek led de so bann asistan, responsab de sa magazin la pe fer de so mie pou satisfer bann klian. Nou dan le domenn depi 2008 e se enn parkour ki ete ase difisil. Me la, avek letan, nou trouve ki nou ena pa mal de kliantel. Se bann kliantel tre fidel. Paran, li pa pou aste iniform toutlong lane, li pou aste li enn fwa pou li servi pandan enn an. Alor, seki nou fer, nou travay tisi de kalite, nou met bann akseswar de kalite. Koumsa, le paran, kan li vinn aste, se value for money. Touzour dan Goodlands, bann responsab de vant dan sa libreri la, zot kontan pou retrouv enn gran lafoul a lavey de larantre skoler. Minister deza pe donn enn parti liv de grad 1 a grad 9. Se plito pou bann Form 4 a HSC ki nou pe gagn boukou klian. Nou ena enn variete stasioneri. Nou rapel bien ki bann manuel skoler zot distribie gratwitman a bann zelev ziska grad 9. Si ena lafoul dan bann libreri, se sirtou bann paran de bann zelev de grad 10 a 13. Bann nouvo iniform, nouvo manuel, nouvo materyel, bann zelev zot pre pou antam sa nouvel ane skoler la. Azordi, witiem zour nouvo lane, ek enn dimoun inn fini mor dan enn aksidan larout. Shabir Rosson, 23 an, inn desede yer dan Balaklava apre ki so motosiklet inn derape ek inn tap avek enn pie. Sinon, depi le 1er zanvie ziska minwi yer swar, lapolis inn fini donn 9000 kontravansion lor larout. Anviron 47 000 veikil inn kontrole ek 846 sofer inn gagn kontravansion pou exe vites. Nou fer lepwin. Pa pli tar ki yer, larout finn fer ankor enn lamor, ankor enn ka. Enn motosiklis 23 an finn desede dan Balaklava ozalantour minwi 30. Nou finn rekeyir bann temwagnaz so bann pros azordi tanto. Se enn bon kamarad, ti pe viv ansam. Letan mo'nn al laba, bann dimoun pe dir kouma li'nn derape. Parski letan fason ki mo'nn trouv li la, li'nn tap avek pie, li'nn tonbe la. Li'nn gagn kou dan so latet. Nou gagn sagrin, nou trouv sa sitiasion la. Alor nou fer enn apel a tou bann zenn, ninport ki sa zenn la ete, ki li lor motosiklet, ki li dan loto, ki ninport kot sa, ki li pran prekosion parski larout inn vinn bien, bien danzere. Li bien sagrinan ki nou'nn perdi enn zenn parmi nou. Pou pas enn mesaz avek bann zenes pou pran kont, kone ki ena enn fami ki pe atann zot lakaz kan zot pe sorti. Enn aksidan larout, li boulvers lavi bann manm lafami ek bann pros bann viktim. Bann sekel sa linsidan la, li fizik, wi, me osi mantal ek emosionel. Mo ti pe al pas mo wikenn Sin-Pier, samdi e dimans. Mo kouzin, li ti pe al kit so kamarad ki abit a Dakotier. Ti dan de motosiklet. Ti ena enn 4x4, ti pe zigzage lor sime e anplis zot ti ena bann fog light ki zot ti mete. Trouv zot pe vinn zis lor nou mem. Kan mo finn sote, mo finn tom anplin dan sa mel ros la mem. Mo pa ti ena sansasion dan mo lame drwat e mo lipie drwat. Dokter ti dir mo bann fami ki mo ena mwins sans pou viv. Mo bann ner ti andomaze dan latet mem, me malerezman, sa parti kote drwat la, sa ner la finn afekte mo lame, mo lipie. Ryan Brent ti ena zis 7 an kan so lavi finn sanze. So bann paran rapel sa linsidan la ki ti ena le 8 mars 2010, koumsi sete yer. Kan li fer sa aksidan la, enn vann tap avek li, depi sa, li'nn paralize avi. Li rant dan so vann, li pe ale, tanto nou gagn li dan ICU, se pa fasil. Li bien dir. Li bien, bien dir. Me la, depi apartir la, Ryan inn fer enn mwa dan ICU, 12 zour li'nn reste dan koma. Toulezour nou al get li, nou sante avek li, so bann ti sante ki li kontan, nou koz-koz dan so zorey, nou azenou, nou fer lapriyer. Nou dir, "Ryan, revini, nou bizin twa. Mama bizin twa, papa bizin twa, nou tou nou bizin twa isi. Retourne, Ryan, retourne." Dokter koz avek nou, dir nou kouma, "Ou nou zanfan sot dan koma, me selman nou zanfan, li pa pou normal." Zame ariv enn aksidan larout par aksidan. Se erer bann izaze larout. Enn move zes, enn moman lese ale lor larout ek ariv lireparab. Alor ki nou finn ariv witiem zour sa lane la, bilan li tris. Pridans, pridans sirtou, lapolis pe lans ankor enn fwa sa lapel la. Depuis le 1er janvier jusqu'à minuit hier, lapolis finn kontrol plis de 47 000 veikil lor nou larout, finn etabli plis de 9000 kontravansion diver, finn ena 846 otomobilis ki finn epingle pou exse de vites. Nou finn ena osi sis otomobilis ki finn kontrole pozitif a ladrog au volant et 50 autres pour l'alcool au volant. Si du 1er au 7, bon, nou pa deplor gran soz an term daksidan, me nou touzour kanmem deplor le dese d'in motosiklis yer. Lapel ki nou pe lanse o piblik an zeneral, a tou bann izaze de larout, nou bizin redouble de pridans, sanz enn tipe nou latitid, nou mantalite kan nou lor larout. Asir sekirite routier, se responsabilite sakenn dant nou. Sekirite lor nou bann larout, se nou tou nou problem. Bann lotorite pe pronn osi enn bon konportman lor nou bann larout ek zot pe dir bizin respekte sak izaze. Gro devlopman dan lepor, Cruise Passenger Terminal inn fini pare e lafin sa mwa la, li pou rant ofisielman an operasion. Se enn nouvo lepor ki pou kapav akeyir bann bato krwazier delix. Se enn proze ki inn kout 800 milion roupi a Leta. Lobzektif, se ogmant kantite touris ki vinn Moris. Sinon, sa wikenn la, pli gran navir delix zapone inn rant Moris avek 200 pasaze. Reportaz. Sa Cruise Passenger Terminal la pou kapav akeyir enn trantenn de bato de krwazier diran 6 mwa sa lane la, e bann lotorite morisien pe intansifie zot kanpagn anvi atir bann ki pou fer bann long krwazier. Li pou enn terminal tre, tre modern, pou ena enn kolaborasion avek MTPA osi, avek bann gran azans shipping lines ki fer bann krwazier. Le terminal pa pou et itilize inikman pou le krwazier, me osi pou bann inter-island e passenger trips, hein, kouma La Réunion, kouma mem Rodrig, kouma Madagaskar e tou sa bann pei la. Moris pe viz non selman pozisionn li kouma enn destinasion krwazier de klas mondial, me osi kouma enn plak tournan pou bann zil vani dan larezion Losean Indien. Nou pou ena enn terminal pou akeyir bann pasaze de bann bato de krwazier ki vinn a Moris. E ankor enn fwa, li demontre linportans ki gouvernman atase o tourism de krwazier e osi lakonfians di pei, de Leta morisien dan le tourism kouma enn bann pilie de nou lekonomi. An se moman, nou pe finaliz nou stratezi mwayin term ki pou amenn nou a fin 2024. E anmemtan, paralelman, nou pe prepar lastratezi 10 an. E la, nou pe kont lor, d'une part, la Banque mondiale, d'autre part, l'Organisation mondiale du tourisme, pou ed nou terminn sa dokiman la, ki evidaman pou fer lapar bel o tourism de krwazier. Sa terminal de krwazier la finn akeyir pandan 4 zour le Nippon Maru, lon de 170 met ek larz de 24 met. Se premie fwa ki enn pakbo sa nivo la rant dan larad Porlwi. Li finn kit Yokohama le 15 desam dernie. You know, Mauritius is one of the most important country and market for us, and also we want to promote. Lil Moris, se enn de bann pei ki pli atiran lor marse de bann krwazier pou nou, e nou, nou anvi promouvwar bote sa pei la avek bann Zapone. Se premie vwayaz Nippon Maru ki ou pe trouve par deryer mwa depi koumansman pandemi. Nou, nou konsidere ki Moris li bien inportan. For her, since the pandemic began. So, the reason why we chose the Mauritius for her first voyage after pandemic is that we regard Mauritius is very, very important. Plizier personalite ti prezan lor prezantasion sa navir la, don Suisiro Kawaguchi, lanbasader zapone dan Moris, ek bann reprezantan sekter portwer. Tou leskor ki se pa le dernie pakbo ki pou kapav akoste le nouvo terminal de krwazier. Azordi, se Lepifani, enn fet inportan pou bann kretien. Li komemor prezantasion Zezi a bann lerwa Maz. Se osi enn zour kot bann fidel degiste la galet de rwa, kouma pou trouve dan sa reportaz la. Dan Pwint Pima, dan lasapel Sin Zan Mari Vianney, enn lakres finn instale ek osi letwal di berze. Azordi dimans, seremoni li spesial, se Lepifani, ladorasion de rwa Maz devan lakres kot Zezi finn ne. Pou bann parwasien, sa fet la ena tou so sans. Nou deza nou enn pep miltikiltirel a Moris. Se deza nou koumans par la, par repann lamour di Kris atraver nou travay, nou dan lasosiete. Ah, c'est une grande fête de l'amour, de la joie pour le monde entier. Et le Christ est venu, un petit enfant, pour montrer au monde entier que la paix peut régner. Dan so lomeli, leper Jocelyn Grégoire finn invit bann parwasien privilezie viv ansam e pran Zezi kouma model. Die, li revel li non pa selman le Die enn sel pep, enn sel nasion, me de tou lemond, hein. Se ke nou tous, nou invite a partaze leritaz ki Bondie ena pou sakenn dant nou. Mintnan, nou som tous ses enfants. Ki mo frer, mo travay, mo pe asiz kot Abdul, mo pe asiz kot Vijay, mo pe asiz kot Sivan oubien kot Zibeda. Mo bizin realize ki tousala, se mo bann frer, mo bann ser an Die, sa, parski nou ena enn sel Papa. E ki, alafin, leritaz de tou lemond, nou bizin partaz sa leritaz dan le rwayom, dan le paradi. Nou krwar dan le sans, ke swa ki larelizion nou swiv, nou krwar ki alafin, nou pou retrouv nou avek Die. Ki dir Epifani, dir galet de rwa. A Albion, Stéphanie ek so misie Stéphane finn prepar enn dizenn de galet ki zot pou livre dan lekouran de lazourne. Labaz sa gato la, se enn pat feyte. So lorizinn remonte a lepok romenn. Nou'nn poste galet de rwa dan lasemenn pou koumans lavant set semenn-si e nou pa mal, nou deza gagn, se setiem galet ki nou pe prepare pou se wikenn. Konpare a 2 an de sela, bann personn mintnan, zot pli konsian koumsi ki ena pou lafet Lepifani, tousa. Antan ki enn patisie, lafet Lepifani, ena enn gato ki nou apel enn galet de rwa. Sak fami zot selebre sa, zot bizin ena sa lor latab. Donk sa fer mwa rapel deza an premie lie mo metie, mo travay ki mo fer. Tigit tigit, bann tradision pe pran plas parmi lapopilasion morisienn. Aletranze, bann kondision meteorolozik extrem pe afekte bann pei dan plizier kontinan. Vag de frwa dan Lenn inn fer 1,9 degre Celsius azordi gramatin dan New Delhi. Epi dan Lostrali, ena bann inondasion lor 50 kilomet, enn pon inn sede. An se moman, pe distribie bann prodwi nesesite a bann dimoun e bann lotorite pe met laksan lor rekonstriksion. Sinon, dan Kaliforni, ena tanpet apre tanpet, lapli, glisman terin ek inondasion, plis ki 300 000 abone napena kouran. Meteo, avan nou terminn nou zournal, sitiasion zeneral. Bann kondision atmosferik pe vinn gradielman instab lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er. Letan pou mi kouver an zeneral pandan lanwit ek boner dime gramatin. Li pou vinn niaze par moman avek bann gro lapli, prinsipalman dan lest ek lor plato santral. Li probab ena bann loraz lwintin. Demin pandan lazourne, meteo pou prevwar bann gro lapli dan lest ek lor plato santral, kapav osi ena loraz. Pou ena divan depi lest a anviron 20 kilomet par er, soley pou leve demin 5 er 38 ek kouser soley 18 er 55. Linformasion terminn isi, madam, misie, bonn sware.